Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad xedmeɣ un gratin courgette. Ad wen-d-mleɣ isufar. Ddmeɣ kilu n tkurjiṭ, bḍiɣ-tt en petits morceaux, akkaki, sfurreɣ-tt, mellḥeɣ-tt, tfur. Sam 200 grammes uyaziḍ en petits morceaux, ifelfel aberkan, taqrurt n ticcert, un cube n Jumbo, 150 grammes ufermaǧ, tameqqunt yelhan lmeɛdnus, yakk yiwet n tebṣelt tameqqrant, ad tgezmeḍ en petits morceaux, yakk d lemleḥ d zzit. Ad tesbeɣ tura tibṣelt-nni daki di zzit, tuqmem cwiṭ n zzit. Azal n tlata tzuɣlin, snat. Tuqmeḍ tibṣelt. Cwiṭ n lemleḥ. Teqli kan, teǧǧa teqli s leɛqel, à petit feu kan. Ad d-rnuɣ taqrurt n ticcert. Ad d-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Akked uyaziḍ-nni. Voilà. Ad ten-ǧǧeɣ tura akka. Ad tezziɣ de temps en temps akkaki bac ma yewwa uyaziḍ-nni mliḥ. Akked lebṣel. Voilà. Atan tura yewwa uyaziḍ akked lebṣel. Ata. Ad t-nekkes de côté, ad nruḥ ad nesseww la courgette. Tura ad d-uqmeɣ ciṭuḥ n zzit deg umeqli. Ad d-rnuɣ xemsa tfednin n ticcert. Akka. Ad teqliɣ akka cwiṭ. Ticcert teshel i tiwwit. Ad s-d-rnuɣ la courgette. Takurjat-agi taxsayt, nuqem-as liwelli lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ kan ciṭuḥ ifelfel aberkan. Tura akka kan ad teǧǧeḍ arma tecreb yakk aman-agi-nni-ines, arma tekkaw. Tura sima tewwa tkurjat-agi tecreb yakk, ad tecreb seg waman-is, ad d-uqmeɣ la béchamel. Ad teddmemt yiwet n tejɣelt tameqqrant n wudi. Ad s-ternumt tlata tjeɣlin n lfarina. Ad teqlimt akka kif. Voilà. Ad s-d-rnuɣ tlata lkisan n uyefki. Tlata. Ad s-d-uqmeɣ yiwet n lcube n Jumbo. Wa txelḍeɣ. Ilaq ad tḥebseḍ axlaḍ ama tewwa. Attan tura tewwa. Ad s-d-rnuɣ la moitié-nni n ufermaj. Ad yefsi. Attan tura tewwa la béchamel-nneɣ, ad tt-ssenseɣ. Atan tura ɛemmreɣ-d ɣer daki, tecreb yakk aman-is, la courgette-nni. Ad s-d-rnuɣ afermaj i d-yeggran. Ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus-nni. Ad txelḍeḍ kullec akka. Ad tesmeḥqeḍ yakk akka. Bac ad yefsi ufermaj. Atan yefsi tellement mazal yetteḥma la courgette, ur yetewwa. Ad s-d-rnuɣ cwiya la béchamel, cwiṭ kan, bac ad tekcem deg-s. Voilà. Akka. Voilà, ma txelḍeḍ yakk akkaki, ad ddmeɣ le moule. Ad teddmeḍ tlata tmellalin. Anti, ad tent-terwiḍ akka. Ad tent-tesmireḍ ar le mélange-nni. S anexluḍ-nni amezwaru. Akka. Ad as-ternuḍ ayaziḍ-nni i ssewweɣ akken di tebṣelt akked ticcert. Ad ten-txelḍeḍ akkaki yakk. Akka kan ad am-ččen ama d arrac, ama d imeqqranen, ad ččen la courgette bla ma faqen-as belli la courgette. Axaṭer ur ttḥemmilen ara aṭas lɣaci ad tt-ččen. Voilà. Mi txelḍeḍ yakk akka, ad teččareḍ amul. Akka. Voilà. Akka. Tessadleḍ yakk akka. Ad s-tessegriḍ la béchamel-nni sufella. Akka. Tt-id-tesmireḍ yakk. Akka. Voilà. Ad tessazleḍ. Ad as-rnuɣ ciṭṭaḥ ufermaj râpé akka sufella. Wa t-greɣ ɣer lfur. Tura afermaj-agi win i yesɛan akka. Voilà. Ad t-rreɣ ɣer lfur, ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura le gratin courgette-nni-inu atan yewwa. Ad wen-d-ɛemmreɣ. Il faut toujours, teẓram belli les gratins-agi ma yili ḥman, ilaq ad ten-yeǧǧ bnadem ad ismiḍen cwiṭ. Axaṭer ma t-id-teddmeḍ, ad k-yeɣli yakk, parce que mazal-it yeḥma, ur yeṭṭif ara iman-is. Tura ad wen-d-ddmeɣ amursu-yagi. Mazal ur t-ǧǧiɣ ara ad yismiḍ. Voilà. Tura waki wwant tmellalin yellan deg-s. Voilà. Akka. Bnin aṭas. Atan. Ula ɛad rnuɣ waki. Voilà. Atan. Walimt-t. Leqqaq. Ur yeqqur ara, wwant tmellalin. Ad teǧǧemt kan akka azal 10 dqayeq, rbeɛ saɛa, sima wwant tmellalin di lfur. Yak ad yeww ufermaj-inna sufella. Voilà, atan gratin courgette. Voilà. Ma teɛǧeb-ikum la vidéo, uqmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne-inu Aniwel n Sisi. Ssarameɣ ad tɛerḍemt la recette-agi, elle est très bonne. La courgette, très très bonne. Voilà, ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.